Nos di Andy Productions tawata den Punda, caminda cu tin trabounan andando y hopi di e comerciantenan no ta contento pa cu e trabounan aki. Trabounan den Punda ta continua. Hopi di e comerciantenan no ta sinti nan mes hopi contento pa locual ta e situacion, apesar cu esaki lo ta un bon pa Punda. Si ta wòrdu bisá ku nan ta pensa ku dikon e trabounan mihó no lo wòrdu hasi durante orarionan di anochi, usando lusnan manera paisnan grandi ta hasi. Durante dia, hopi di turistanan ku ta kana rònt ta wòrdu eksponí di un manera òf otro pa por ta un piedra dal nan. Inkluso, algun di e komersiantenan ta bisa ku nan haña nan mes ku situashon ku ora ku e mashinnan ta drel, esaki ta kousa problema den nan negoshi. Hopi bia piedranan ta sali inkluso drenta den nan lugánan. Esaki ta trabounan un biaha mas ku nan ta reafirmá dikon ta tuma orarionan manera den dia pa hasi esakinan, miéntras ku despues di seis or di atardi tur e negoshinan mayormente ta será i e trabounan lo por wordo kuminsá hasi. Nan ta wardando ki dia e trabounan aki lo keda kla i finalisá, ya ku un tempu awor a prometí ku esaki lo mester a keda kla, pero ketu bai e kaya prinsipal den Punda ta será i ta kreando situashonnan molestioso pa lokual ta e personanan ku ta kana i turistanan ku ta bai den e tiendanan na Punda. Inkluso komersiantenan ta bisa ku nan benta a baha pa motibu ku hopi hende ta preferá di no bai den Punda pa evitá situashonnan lamentable.